silakan sholat dulu. Habis itu ikuti perjalanan aku ya. Kali ini aku mager Pawan Simbah Kampung Jawa yang berada di Jalan Srondo, area sawah, Lebo, Kecamatan Warengasem, Kabupaten Batang, Jawa Tengah. Perjalanan kali ini malam ya teman-teman. Soalnya seharian ayahku kerja. Mumpung malam minggu, besok sekolahnya libur teman-teman. Tara, sudah sampai. Kita cari parkir dulu yuk. Let's go, ayo kita masuk. Menu di sini masakan Jawa semua ya teman-teman. Tuh piringnya aja piring jadul. Lauknya macam-macam banget teman-teman. Tapi di sini nggak ada es krim ya teman-teman. Aku mam dulu ya teman-teman. Mari makan. Alhamdulillah kenyang teman-teman. Habis ini kita pulang ya, udah malam. Sampai ketemu di konten berikutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum.